أما الدليل إذا ذكرت محمدا. Itu baru syarat pertama berantem, masih ada syarat yang kedua. Apa lagi? Bang potong kayu pakai gergaji, gergaji kudu ditajemin. Bertahun-tahun di kampung sini pada pinter ngaji. Lagu si Ken juga pengen dengerin. Oh, masalah lagu si Ken. Lagu si Ken. Bang bukutannya diuri, ulinya gue ditapin. Iya. Bertahun-tahun rombongan ngaji jago ngaji, lagu si Ken abang minta kalau abang dengerin. Baik bang. كلكم من الحبيب تميل وضعي بذلك شاهد وضعيل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا كانت عاشقين تفينا كثير. Tuh, jadi gimana? Syarat pertama udah saya lakuin, syarat kedua udah saya ladenin. Udah belum langsung belum? Cukup dah bang, soal silat abang emang jago. Soal ngaji abang bisa luar biasa. Saya mau rombongan cuma bisa bilang bang mangga bukan sebarang mangga. Wah, ku ini dalap-alapin. Ayah mah rombongan ayah bangga, bukan teramat bangga. Emang calon menantu begini yang diharap-harapin. Ahlan wa sahlan bang. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.